Mkono wako juu. Nimesema usibanane na mwenzako, utatoka meno. Kama nimekuruhusu kwamba usogee huku, manake watakutoa meno unapogangania. Jipe nafasi, sio lazima utoke kabisa huko. Mwingine atakakusogea. Achilia nguvu. Unatafuta gani? Achilia mamlaka. Baba adui shetani ameweka uganga, ameweka uchawi, ameweka ushirikina, ameweka mapepo, roho ya chini mafilisi, roho ya jivichuma uleti, roho ya mafilisiko, roho ya kuishua, roho ya kuishua, ya mateso unayapitia, linaamuru kwa mamlaka na nguvu hai kwa jina la Yesu. Ibilisi ajalishi huko kwenye tumbo, ajalishi huko kwenye kifua, ajalishi huko kwenye miguu, linakuamulisha kwa nguvu ya Mungu hai. Saa na dakika hii linakuamuru, ajalishi huko kule nyuma, mahali popote huyo mtu anayejisikia kuchanganyikiwa, kila mara anasikia kuchanganyikiwa, kila mara anasikia kuchanganyikiwa, kila mara anasikia kuchanganyikiwa, umechukua miliki yake, umechukua mapato yake, umechukua mali zake, linaamuru akimtembelea huyo jini mahaba, huyo jini mahaba wa kike, huyo jini mahaba wa kiume, huyo jini mahaba linamwamulisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo uchafu linakuamulisha ulipokamatilia kwenye nyumba ya hiyo binti, kwenye tumbo la hiyo binti, kwenye tumbo la hiyo binti, linakuamulisha piga kelele utoke haraka sana. Uliyekamatilia biashara yake, uliyekamatilia biashara yake, uliyebeba mme wake, uliyebeba mme wake, uliyebeba mme wake, uliyebeba mke wake, uliyebeba mke wake, linakuamuru kwa jeshi la malaika Mungu hai, achia, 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 kwa jina la Yesu. Unaachilia moto ukapite kwenye ardhi, ukapite kwenye sakafu, moto wa kisulisuli ukapande kwenye miguu, upande kwenye magoti, upande kwenye magoti, upande kwenye tumbo, upande kwenye tumbo, upande kwenye kifua, upande kwenye kifua, mpaka kwenye kichwa. Adui yeingia ndani yake, linakuamulisha achia, achia Yesu. Ndio, pita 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 pita, malaika pita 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 pita, malaika wa vita pita, malaika wa vita pita, ninakuamulisha upite, malaika wa vita, ninakuamuru pita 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 pita. Hata sasa ni Ebeneza, unaweza kupita, hata sasa unaweza kupita. Kila aliyekamata uchumi wake, kila aliyekamata biashara yake, kila aliyekamata biashara yake, kila aliyekamata kazi yake, kila aliyekamata biashara yake, kila aliyekamata biashara yake, anayejigeuza kuwa panya, huyo anayejigeuza kuwa panya kwenye nyumba yake, anayejigeuza kuwa panya kwenye biashara yake, kwenye nyumba ya biashara, kwenye nyumba ya biashara, kwenye nyumba yake, pale zinapopita hapo pepo unapopita kizunguka kwenye nyumba yake, unapopita kwenye nyumba yake, hao pepo wanaopita kwenye nyumba yake, wakizunguka Yeah.
anapita, anapita kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, anapita, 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 anapita kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo ambalo unasikia tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma, unasikia tumbo linauma, unasikia tumbo linauma, unasikia tumbo linauma, hapo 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 ndio Rikapaya kasakata ya mando. My God, my God, my God, my God. Walisema akanitoa. Nani nasema akanitoa hiyo tumbo? Walisema kama mtoto wako. Nani tumbo lako? Nani nasema hawezi? Hawezi, hawezi, hawezi. Hawezi, hawezi, hawezi. Wale kama hiyo mimba. Wale kama hiyo mimba. Kwenye tumbo. Wale kwenye tumbo. Hiyo mimba hiyo kamata. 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 Wakaweka kwenye tumbo. Na walisha kwenye shina malaika. Yule malaika anapita. Anapita malaika. Ndio. Anapita, anapita. Anapita, anapita. Malaika wa vita anapita. Malaika wa vita anapita. Anapita. Yes. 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 Anapita kuteketeza. Anapita kuteketeza. Yes, anapita. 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 Mungu ukombozi anapita. Wewe ukombozi wa Mungu anapita. Wewe ukombozi wa Mungu anapita. Wewe ukombozi wa Mungu anapita. Anapita roho ukombozi. Anapita roho ukombozi. Anapita roho ukombozi. Anakomboa kila mtu aliyeibiwa mali zake. Aliyeibiwa mali zake. Roho ukombozi anapita. Anapita, anapita, anapita. Anapita roho ukombozi. Kadri unavyoachilia moyo wako kwa Mungu, ndivyo Mungu atakavyopita akiondoa kila hiyo ndoto unazoziona. Hizo ndoto.